Orang-orang ini pada nggak takut apa ya, malah foto-foto lagi. Ya Allah, itu gede banget itu. Tuh, harusnya deras banget kayak gitu. Nggak takut apa nih, beneran kayak gini nih. Mereka kok kayaknya tenang-tenang aja semuanya. Tuh, bergelombang gitu, jatuh langsung. Susah dicari itu, bahaya bener sebenarnya ini. Tuh, lihat lagi ya, beneran kan tuh. Udah jatuh, udah dah, nggak ada kabar udah.